Halo sobat kecil, hai, mari belajar sambil bermain. Untuk video kali ini kita belajar apa kak? Belajar nama-nama hewan. Belajar nama-nama hewan. Kita ada 3 bungkus kak yang kita mau unboxing nih. Bungkus yang pertama, wah ada berapa banyak ini kak. Yang kedua ada kereta, terus ada hewan di dalamnya, hewan dinosaurus. Terus bungkus yang ketiga ini juga macam-macam banyak kak. Ayo sobat kecil, kita belajar bareng-bareng, satu persatu kita buka ya. Ayo sobat kecil, kita buka mainan kereta yang ada gambar dinosaurusnya. Nanti kakak Arfa akan menyepil nama-nama hewan dinosaurusnya ya. Ayo kak, ambil kak. Ini sobat kecil, kita buka. Sobat kecil, ini yang pertama ada Brontosaurus, yang kedua ada Stegosaurus, yang ketiga ada Ankylosaurus. Kita gabung. Ayo sobat kecil, kita buka bungkus hewan yang kedua ya. Ayo kak, kita buka kak bungkusnya kak. Wah kak, ada berapa itu kak? Ada 3 jenis Ada hewan. 3 jenis hewan kak. Ayo kak, kita sebutkan satu-satu ke sobat kecil. Ini namanya jerapah. Jerapah, dia aja kak. Jerapah. Jerapah. Yang kedua ada panda. Dia aja kak. Panda. Panda. Yang ketiga Ada gajah. dia aja. Gajah. Gajah. Wah bagus banget kak. Jerapah warnanya apa kak? Kuning. Kuning. Bahasa Inggrisnya Yellow. yellow. Gajah warnanya apa? Coklat. Bahasa Inggrisnya brown. Brown. Panda itu warnanya apa? Putih dan hitam. Putih bahasa Inggrisnya White. hitam. Black. Black and white. Yeay. Terima kasih sobat kecil sudah menonton video ini. Semoga sobat kecil menjadi yang berbakti kepada orang tua. Amin. Sobat kecil jangan lupa ya like, share, komen, subscribe video channel ini. Nantikan video pembelajaran berikutnya. Belajar sambil bermain. Cara.